Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí acá gorí onora bekkún bála asó, alhamdulillah, añí bála así. Aijja uggwá onora fura Rohingya koumor muúntu zoruri interview loi házir óiyi, zibá ARNC r chairman Mister Tun Khin sáb loiyóre sual juab gorá giyé. Onora fúni faribá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, ji, añí kemottu hoiddé ze. Ji, añáttu onottu ekkán ze hotá zainto mone hoódde ze, onottu uggwá ARNC r uggwá chairman. Ji, to ARNC chairman to onottu bout mani híbar babute malumat ókkol asé. Ar ARNC ibáre hon tará usum goijjé de, one ekkán accá buzá di faille beci beci bála óibo de. Tui maincór malumat te hon dile. Mani ar question óilde, mani zibá ARNC onora baindó, onottu híbar uggwá chairman. Zibá íbare usum hon tará goijjé de. Íbar mani, íbare banai, íbare policy hone diyé banaibolla de. Tui hon age de to hoibe de ai. Ji, añí kemottu ze, Baluhali camp 9-ottún añí uggwá Rohingya youth de. Rohingya youth, tui ki goró, tui ki goró, koumolla añáre tui hoitó na. Ji, ji, añí ze koumolla social media mazé ar poetry media ttu zasé añí koumolla endilla update ókkol di, zin Arkanor mazé, Arkan Army Rohingya koum ókkolore zulum gorédde, inoré añí awaz ókkol tuli, kemfor mazé Rohingya koum ókkolore endilla dhoilla bodhoilla zulum ódde, inor babute zasé añí awaz ókkol di de. Ji. Tui añárar giya tui buijjó de no, statement buijjó de. Ji, ji, añára social media mazé zibá, mani onorar page ottú endilla statement ókkol añára dekkí. Tui press statement, tui de Allah dile fonnai buijjó, press statement foille buzó to, buijjó de. Ji, ji, ere ze oto onottu hoi fara social media mazé ze ere bout zone bout dhikka gori asé endilla edition gori ore upload gorodde asé, dhoilla bodhoilla, hín ore cut gori ore, ji, hín ore cut gori upload gorodde asé. To ei ze asé ere social media zehón, in zehón utíyo sarer, utíyo sarer. To onottu kissá zodi híbar babute zodi añára baiththá mikká zodi malumat zani fari, dóile híyan añárattu beca beci ummid aibo ze onorar ar. No, no, tui onnan malumat, añára ze hoito saidde, añára ze statement di, añára hotá de dukuro Allah dile re hoito lai, buijjó ni? Ji. Te ar Rohingyar mazé abar to cúndor gori. Ji, añára ere, ji, ji, añára Rohingya youth ókkole ibáre zasé añára welcome gorir, hás gori kiya, añára Rohingya koumor bout bosór añára Rohingya koum ókkole bekkún bout añára duk faidde asé. Beca beci endilla organization ókkol asé, mani, inore bekkúnore usum goríbolla ibá uggwá noiya political organization ARNC hoi banaiyé. Yián mazé añára bekkúne welcome zanair, ibá strongly baindé de híyanolla buli. Ji, to añára Rohingya hotá loiyó, English loiyó, Borma loiyó, to bekkún añára ki goittó saidde bekkún Allah dile niyarai. Ji, ji. To ei añí buzí to no faijje, to añí buzí no faijje, to hoódde ki, ere tuáñrare giya hone di hoódde, ibá question ibá hondilla buzí no faijje. Mani, ji, ji, ere onottu añár mani, añár mone hoi mani buzá golti hoódde holla añí. Tui direct question goró na, añára no buzí na. Ji, añí, ji, ji. Ji, ji, añí mani onore hoito, mani onore añí hoito saidde ze, ji, onore añí hoito saidde ze, zibá ARNC, ibá uggwá noiya organization banaiyé. Ibáre hon tará baindé de? Ek lombor question óilde yián ze. Tui, ibá añára, hotá yián tulo ta pata na, tuáñr question añí confuse ói giyé. Ji, ji. Bektigoto nam ókkol, ói ze Teri Babu buli buzir manúic beggúnore Rohingyar lai media ham goró hoile, ji. Toi manúic inde automatic dahá zar, buzó né? Ji, ji. Mani, ere añára dekí de, añára kessú manúic héçe statement ma dekí one híbar chairman hísafe mani asó. Toi onottú za asé bout malumat asé, oinno ginottú onottún beca beci tákibo de yián añára buzir. Toi yián olla buli ARNC ibá organization ibá usón goráiya honnúa? No, ere tui ehón añáráre, tui ki gorir hoddé no de. Tui de manúic sino to ítara usón gorí diri. Ji, ji, one de añár question or aijjó mani buzíte beci golti hotá holla mani, onottu juab dite. Mani añí hoitó saidde ze, ARNC r ibar bani honna de mani mutmat hotá híyan ze. Ibar bani Rohingya decor baáror diasporat asé de ítara, Banglar bútore asé, decor bútore asé, beggún mili ibare banai de, koumor hók loibálla, koumottú zenna lage yián goríbálla. Ji, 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 yián añára buzí fari ze, yián beggúnor hók, iba ARNC, iba ere zehón Rohingya nam bazai asé ze, iba fura Rohingya koumolla buli iba hók asé, iba fottí zonottún, ARNC r mazé otóba ham goríbolla, ibare support goríbolla, ibare usong goríbolla fottí zonottún right asé. Ji, ji. Te añí onottu yián zainto sair de, híbar uggúa mani bani. ARNC ibare banai, ze uggúa mani hoitó saile uggúa president, as a president. Iba collective work. Iba óiye de Rohingya age ze organization ókkol goijjé ek duiya duiya. Buijjó né? Ibar mazé añára bái ain buijjá beggún ek abas loi ek kuwá di ham goijjé. Teamwork, buijjó né? Ji, ji. Toi ere koumor ham kamiyab no de, uggúa organization gore 10 zon táke, ekzone to matibo, ar no zone hoi no fare, ekzon zan átot sója goi. Toi añára saidde koumor ham, uggúa, koum kiyólla zati gori dóile, represent gori dóile, koumor bútottu, beggúlla saidottu manúic táka foribo, koumor bútore young ó táibo, buijjó né, mazilai ó táibo, burai ó táibo, beggún táka foribo. Buijjó né? Ji, ji. Age hodún accíl de, tuno pase deki gura fuain furi ar no gorba. Buijjó né? Ji. Ar iba talla dile youth wing ó asé, beggún asé. Buijjó né? Ji, ji, cúkuriya de. Ji, añára ze, ziyán añára ekkán ze video statement ekkán añára fai ze hás gorí, video statement yián añára gura, mani gura furafuri fúnni ze. Ére ekkán ze, ziyán ekkán mani, ekkán hotá ekkán ze añára bicí point be noted goijjí ze honnán buli hoilé, ziyán ekkán niki ére hotá hoiyé, zin niki Arkanor mazé mosola ókkol solé, zin niki Mogor activist, héndilla Arkan Army ókkol asé. Mani itarar loi uggúa mocuwarat mazé boibó buli hoiyóre uggúa ARNC r torfóttu uggúa héndilla ekkán ére añára abas fúni ze. Please subscribe to Today Rohingya. Há, tuáñr question, ui añáre foila hotá añáre no hoódde. Tuáñr question iyan buzí faijjum. Ibá óiye de ki apotti nai. Añára hotá hoó foille, oinno zedún gorá fore, koumolla, fottí lainor mazé ham gorí dei. Buijjó né? Ji, ji. Buijjó né? Ji. Kiyólla fottí zagar mazé bout dikka mamela asé. Kanun bout, strategy bout dikka asé, torika. Bout torika loi ham gorá foribo, uggwar hók kan táke. Buijjó né? Ji, ji, ai ji, yián to te, sóiyi ze añárattú mani organization uggwá, mani fottí uggwá koum loi hotá hon, yián to, mani ekkán zimma asé, híbar torfóttun strongly. To mani añára yián ekkán bicí clear bábe zanibolla saidde, hon Arakan Army, Mogor activist, iín zasé añárar fura Rohingyar historical ducmon. Iín loi abar boiyóre añára házar házar bosór age lóti añára boi, añára mili milai de toba zodi añára fúañti táki ai no fari. Te itarar loi noiya gorí óre mili ham goríbo hoódde híba to mani añára bicí confuse así de. Confuse óibar kessú nai. Añárar beri faibálla, añárar zagar zobin fai faribálla, añárar hók faibálla, añárattú torika beggúnor mazé ham gorá foribo, ere hotá yó hoó foribo, torika gorá foribo, thík asé. Ji. Yalla, ki asé to mazé? Hotáre gutika gorí hoi zana foribo. Ji, ji, añáttun ze mani kessú question goron, mani golot, añí ekbar cóñço manúic de, añáttun bout mani golot óibo na, are him mani. Tuñí zodi honestly, sincerely zodi añáttu fusár lodde óile, añí tuáñre juab diyum buli buli. Ji, ji. Zodi tuñí hono kessú laine, yián zodi giya goródde óile, yián sóiyi no óibo, añí tuáñre juab dite kiyólla, ere siyasot hobi gom mazé bout dikka gorí ham gorá foribo. Buijjó? Ji. End of the day, tuñí dikka goríba, goríba, ehón, bout zone hoó, bout zone bout dikka hoó. Montor end of the day, añárar meri añárattú za foribo, añárar bóli ete hók fa foribo, zará tottú óibo, añárar hók añára loibo. Buijjó né? Hotá óile. Ji, ji, añára ze yián bái, añárattú ze yián bicí confuse asé ze hon ze, Bormar hukumotottún añára zaga di Mondu, Butidong, Rattidong, iín zasé hon Mog bagir átot. Mog bagi añáráre noiya gorí óre de asé añárar hók dibo hoódde, añáráre zaga dibo hoódde, yián ze e duror hotá. Añárar mainly ducmon óilde ze Mog ze, military foijjonto no, hoitó sailé military añárar ducmon no. Añárar ducmon óilde ze Mog. Ziín niki Arkanor mazé military ókkol accíl, iín de asé Mog military, otóba añárar farar mazé zibá Sekkámu asé, íba Mog, zibá military asé, íba Mog. Ji, ji, añí Tomburula wer, Miunes ze. Ji, ji. Ji, tóile ji, ji, ji. Ji, onare ikni sara, ar ji, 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 onek kiní ekkán aré giya gorón na ze, kissú modot gorón na ze. Hello. Hello.